Khua khat ah ci ve. Khangnote pen mi lasin a pai ci. Tua leh a pai ciang numei khat ci. Lasin a pai ciang pen la tung nunung den, zekai den. A tung nunung tua amah la a nung a hung den in ah. Lasin ciang pen a lawmte tawh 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 kiciam kiciam tua leh ni khat pen a khangno makaipa in ah tu, a khangno nu mah tua pau nu a tu a zekai nu pen te ve. Hei nang ai lasin na tu na om. Nang pa kam tam lei ci. Tua ci a tu hanu pen a heh suak in ah amah i ngaihsutna dan pen tua khangno makai a gawtna kinei ve. A gawtna kinei mah kong khak mah na kal vingveng zo. A lasin laitak maw. Kal vingveng zo tu dan nam ciang a pen a ziamte lasin pai lom nan vet lo. Tu dan nam le pen tua nu pen a nu tan a cin pai tu pai tu na. Ai ci a tu dong a maw tua nu pen pasal nei lo hi ci. A hang in ah amah i ngaihsutna pen tua dan a a khangno makaipa pen a gawt dan a kinei. Ai pen amah a tu dan gawt a nei hi lo zong ah Pasian pen a langpang le Pasian a ne mai sut kibang tai ciang a tu pen Pasian pen thupha pe lo in ah tu dong a single sak lai maw. Ci nopna ei khangnote zong pen Pasian i biakna hi zong in ah i lasinna ai le kikhopnate ah na khat bo pen i hih na i hih ciang pen makaite zong in ah a le upate sawl le pen upate i gawt man le a le makaite i gawt man a maw. En i hih o lian le pen tu pen a taktak a pen amau a gawt hi le en Pasian a gawt hi zong ciang in ah tu pen khangnote i pilvang mai maw. Ci tua teng sui tua le lungdam ei le.